E ai ki te pūrongo e pā ana ki te kounga o te wai inu i tēnei whenua i te tau 2020 me te tau 2021, neke atu i te kotahi miriona tāngata o tēnei whenua kāore i te whai i te kounga o te wai inu e tika ana. E ai ki ngā whakaritenga hou mō te wai inu, me whai ngā tāone katoa i te kororīni ki roto i te wai i mua i te marama o Whiringa-ā-rangi. He ai ki te pūrongo nei, nā te Manatū Hauora i tuhi, 78 ōrau, arā, 3.2 miriona tāngata o tēnei whenua e whai ana i te kounga o te wai inu e tika ana. Heoi anō rā, neke atu i te kotahi miriona e inu ana i te wai koretake, ko te ngāngara E. coli kei roto i ētahi wā, ā, ko ētahi kei te whai tohutohu i te Manatū Hauora kia hū i a rātou te wai i mua i te inumanga. Ko tōna 75,000 ratonga wai kāre anō kia whakamanatia e te Manatū Hauora, ā, kei a rātou te wā tae noa atu ki te tau 2025 kia rēhita rātou i a rātou anō. Nā, kei te whakapau te Kaunihera ā-Rohe o Heretaunga i te 82 miriona tāra ki te whakahou ake i āna pūnaha wai. Hei tā te Kaikaunihera o te Raki o Havelock, a Bayden Barna, a Barber me kī, ko te tīmatanga noa iho tēnei o tā rātou whakapiki i te kounga o te wai. Ko Barber hoki tētahi o te kōmiti e hautū ana i te rautaki Ngā Wai e Toru. Tēnei, tēnei āhuatanga te whakawhāiti nei ngā, i ngā kaunihera, kia āhei ai te tuku atu i ngā wai tika ki a rātou, ki ō tātou nei whanaunga. Te nuinga o rātou he Māori, nē? Kei ngā hapori Māori, e ngā, te Māhia, te Waikaremoana, e ngā mea i te Waimārama nei. Wētahi o aku whanaunga kāre he wai, kāre he wai unu. Nō reira kei te haramai rātou ki te marae, ki te, ki te uwhiuwhi, ki te, ki te unu i te wai tika. Nō reira, koira te whakaaro kia horapa haere ēnei āhuatanga e tika ana ki ngā hapori Māori.